Joto no tre waiha phai kaham Kaubru Khupo YouTube channel wo. Tini 11 December wo chini Madam EM Dolly Reang, akhe EM Sir Baburanjan Reang, akhe Zonal Chairman ni Sir Ranjit Debbarma, akhe tre gbangma Tripura Motha ni leader rao juda juda post wo tongnai thanng ye Hamsapara wo blanket tong tong thanng ye baoh ha. Akhe tini yo blanket thaoh ya, aro wo mairong pho bo yag ou.